Tinan isin-rua barak husi suku Katraik-Kraik lakon vida, tanba hela dook husi fasilidade saúde. Xefe suku Katraik-Kraik, Carlos da Conceição Soares hateten, durante ne'e komunidade hasoru problema boot iha área saúde, liuliu inan sira ne'ebé atu partu, barak labele salva, tanba hela dook husi postu no sentru saúde. Ita liga liu ba iha saúde, iha suku ida-ne'e, liuliu suku espesiál ba suku Katraik-Kraik, ida-ne'e problema sempre iha. Tinan ami sempre hasoru problema ba iha saúde nian, liuliu ba liga liu ba inan ho oan, i problema inan sira dala ruma partus, sempre iha problema, dala ruma labele salva husi salva inan, dala ruma mós labele salva oan, bebé sira, tanba nia problema dook liu husi sentru saúde no postu saúde sira, ida-ne'e mak sempre enfrenta mai ami, i problema mai ami hodi hetan difikuldade iha tinan hira-hira liu ba kotuk ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Saúde Operasionalizasaun Ospitais, Flávio Brandão hateten, tinan oin governu sei harii tan postu no sentru saúde, hodi fasilita komunidade atu halo tratamentu saúde. Ita konsiente hela ba problema nasionál ne'ebé maka asesu ba sentru saúde sira balu liu de kilo 2. Ita-nia alvu ne'e menus de kilo 2 tenke sentru saúde balu. Labele dúvidas ba ne'e, tanba governu nia planu para oinsá harii sentru saúde sira iha fatin hela, i ita espera katak iha tinan oin mai, ita sei iha mudansa iha númeru sentru saúde ne'ebé mak komesa besik tan, besik liután ba iha populasaun. Suku Katraik-Kraik iha aldeia sia, ho totál populasaun 2000 resin. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.